Bon, nou ena enn bon parti ankor avek komision ladrog. Zot inn pran, ki pa ankor retourne pou fer, zot inn pran pou fer lanket. Nou ena enn parti avek ADSU, bann high profile prisoners ki konserne, ki kone, involve dan ladrog. Sa bann ki nou gagne avek zot la, sa nou avoy ADSU, bann la pe fer lanket ladan. Evantielman, kan nou gagn zot apre, lerla nou pou refer enn prosedir pou nou dir sa. Bon, nou pa pou dir nou bann, nou dir bann gard prizon. Nou pa dir bann gard prizon, sa. Yer mo ena enn ki kondane 6 mwa prizon. Yer mo ena enn gard prizon, li kondane 6 mwa prizon, li amenn ladrog, li amenn ladrog la. Tris, enn dimoun ki vinn la pou, li vini kom gard prizon, li fer enn travay malprop, li vinn dan prizon, li vini 6 mwa prizon. Me parfwa, get sa bann zafer. Kan ou trouv enn, ou pa vey enn gard prizon, tou zafer, enn smartwatch, ki ena telefonn, ki ena tou ladan. Alor, sinp, li pran sa, li met dan so lame, li ale. Wi, li pe fer sa, Charlie. Li pran sa, li kit sa, li sorti. Nou travay dan prizon ti pou tre, tre fasil. Vremem, si nou pa ti ena pou fer sa, vey kelkepar nou bann personel. Tousala, se enn tire pou bann gard prizon. Ladan parmi, inn amene par gard prizon. Pa pou kapav dir zot non. Pa pou kapav pled zot pou zot. Vwala seki inn arive. Li bon, ou anons zot, apartir le 1er fevriye, ena abolision lesklavaz. Enn tigit abolision isi dan prizon, ena abolision tou telefonn, tou, pardon, tou sigaret. Bon, les mo dir zot, sigaret, nou fer enn zafer profesionel, nou pa al sigaret, nou dir, ey, bon, dir enn kontra, nou aret sigaret koumsa. Mo osi, mo ti fimer, ou kone, pa aret sigaret koumsa. Alor ki nou fer, depi plis 6 mwa avan nou fini anons zot sa, enn. Premie zafer. Deziem, nou koumans donn, nou ti gagn enn pake sigaret par zour. Nou fer li vinn enn pake sigaret par semenn. Nou fer li vinn, apre sa, nou fer li vinn enn, apre enn de trwa semenn, nou fer li vinn enn pake sigaret par kinzenn. Epi nou fer vinn enn pake sigaret par mwa. Alor deza, nou fer enn diminision. Anplis de sa, nou ena cessation clinic depi Minister Lasante ki pe take care pou bann vre akro. Pou bann ki akro, bann la pe get sa. E zot pou ena tretman, mem kan nou fini arete le premie, nou pou kontigne fer sa tretman la. Nou ena bann NGO inn vini, nou ena bann tretman de 5 zour, bann plan de 5 zour pou aret fime, nou fer tousala ar sa bann la. Sigaret, se enn zafer, kouma dir, enn deviz dan prizon isi. Se enn, kouma dir, enn deviz dan prizon isi. Alor, tou zafer, zwe kart, zwe domino, zwe sa, tou zafer lor sigaret. Alor, nou anvi aret tou sa bann zafer. E dayer, ankor, li pou enn tigit lor zot lasante isi. E mo pa, anplis de sa, yer, nou finn fer enn komite lor sekirite lor la, dokter ki'nn advise nou, li dir, gete, kan dimoun aret fime, li gagn fin plis. Alor, nou donn zot enn tigit lor meni isi, nou azout enn tigit, inpe manze anplis pou zot, lor kantite ki zot gagne. E kouma dir, se ki fer vreman, kan li aret fime, li kapav omwin satisfer so bezwin an repa. Bann fami pou aret amenn kas. Lontan li ti 1500, apre li vinn, mo fer li vinn 1000, apre mo fer li vinn 500, aster fami pou aret amenn kas. Me non, mo pe al lor basic human rights ki enn dimoun gagne. Sa mo pa pou transgres sa human rights. Li pou gagn so plas pou li dormi bien, li pou gagn so konfor lor so matla pou li dormi, li pou gagn, ena konbien prizon pena mem matla, mo dir zot. Li pou gagn so ti dezene, li pou gagn so trwa repa par zour. 181 902 227 roupi 62. 181 milion roupi kont depi 2013 a se zour ki bann fami inn amenn. Alor, pou zer sa kas la, enn gro travay. Pran mo finans, pran mo bann ofisie. Alor, ki mo pe prefer, mem nou pe dir sa, mo pe prefer gard mo bann prizon, mo bann prison officers, pou fer travay sekirite avek bann prizonie, avek bann deteni, e zot fer sa reabilitasion la, li bon ankor.